Udah nya pengawa ngambi pulai staf Opis Pengerai ari Sarawak ti dianjung gawa di luar kandang menua tu deka terus dikerandau ba aum Komiti Teknikal Kunsil Pengatur Sempekat Malaysia 1963 ti deka diatur dalam bulan tu. Sapit Menteri Besai Dato Seri Fadillah Yusof madah perkara nya beguna ke perspektif perintah besai serta pengawa ke puang di Sarawak. Ya, tapi yang penting ialah nangga dari segi perspektif pentadbiran. Sama ada boleh, ada sik jawatan di mana ia kena dilihat secara keseluruhan dan apa keperluan keseluruhan Kementerian Kesihatan. Sebab kalau Sarawak semua nak di Sarawak mungkin jawatan ni sik ada. Jadi kita kena lihat secara praktikal juga lah dan pentadbiran. Ia berjaga bunyinya lebuh dirandau pemerintah penggunaan Abah Bazar Ramadan, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, Satok Dito kena hari 6. Dato' Seri Fadillah ti mega kaban Parlimen Petra Jaya nyemetak madah pengawal ngajung staf Opis Pengerai gawak di luar Sarawaknya perkara ti mana lebih lagi dikena nempak asimilasi ngau negeri bukai di Malaysia belalau ke semangat Malaysia. Kena hari 5 tu tadi, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kui Hian madah Aum JKTM TPMA 63 sekali tu mengadakak berandau ke pengawak mai pulai lebih hari 800 staf rakyat Sarawak ti gawak di luar kandang menua ngambil gawak di Sarawak di baruh autonomi pengerai di Tagih Sarawak. Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengau Berumah Ngau Perintah Lokal Sarawak nya bisi nyebutnya dikena nangku peminta staf Opis Pengerai di Selambur Sarawak ngau enda ibuh nganti pemutus ari Kuala Lumpur. Serayanya ia bisi peluang berjalai menda Bazar Ramadan di BKU 1 pengudah menjadi ke pengawal nyadu bubur pedas kejiranan Mesra KGM Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU ti diatur di Kompleks Sukan Satok Jepang.